Donya nyoe seumpama rimueng salang boh ara. Takalon teuk di Amerika beujih seunoh donya. Ban na karu jih meudong bèk laju. Nyan, kuota tujuan ni peugah bantu ngat iji bantu le lagot seunjata ni. Jih ekonomi gob beutameukat geutanyoe. Ileumèe nyang wajéb tabeuet, ileumèe tauhid. Deungon tabeuet ileumèe tauhid, taturi Allah. Nyang keudua, ilmu fiqah. Deungon tabeuet ilmu fiqah, tatu'oh ubon ibadat nyang wajéb dan nyang sunat, fardu, seubab, syarat dan rukon, dan cara mita raseuki nyang haleue, tatu'oh hindar bèk rôh tapajoh nyang hareuem. Keumudian ngon tabeuet ileumèe tasawuf, tateupeue akibat kuota peureulèe ibadah. Dalam tasawuf nyoe geupeugah sigala akibat. Nah, kiban bila geutanyoe tapeubuet ibadah peue talaba, bila geutanyoe tatinggai ibadah peue tarugoe. Jadi Allah Taala phon that neupeujeuet, Allah Taala neupeugah, "Badi'us samawati wal ard." Allah Taala nyang ciptakan langèt ban dan bumoe, dan nyang seuisi keudua jih dan seuluruh alam. Allah Taala phon that neupeujeuet Nur Muhammad. Nur Muhammad nyoe awai neupeujeuet sigohlom nyan, gohlom na sigala-gala. Watèe neupeugöt Nur Muhammad, neuucab tasbèh nur, nyang na neurupa droe nyan beubeuntuk cicém paus dan neubri teumpat seusuai deungon rupa cicém di ateueh kayèe syajaratul yaqin. 70 ribèe thôn neuibadah, neuucab tasbèh dan tahmid dan beumacam zikir keu Allah. Allah Taala geutuka posisi jeuet Nur Muhammad lagèe rupa taduek lam dunia, rupa manusia, geutanyoe rupa Nur Muhammad. Maka dari Nur Muhammad nyoe neupeugöt sigala jamong geutanyoe, geutanyoe umat Muhammad dan seuluruh nabi-nabi langsung dari Nur Muhammad. Geupeugöt rupa nyoe umat Nabiullah Ibrahim dari Nur Nabiullah Ibrahim meulalui. Geupeugöt umat Nabiullah Musa meulalui Nur Nabiullah Musa. Watèe nyan geupeugöt nyawöng ubé nyang ka takheun lam bumoe bandum ka teusia nyawöng lam masa nyan. Nyang gohlom geubri tuboh lagèe udép lam dunia. Jeuet meunyoe nyan nyawöng sigoe, meunyoe bak seuluruh dunia bacut-bacut beutahap. Nyan watèe nyan kheueh Allah Taala neupeugöt seuluruh alam nyoe dari Nur Muhammad. Nyan syurga, neuraka, aras, kursi, dan sebagainya. Langèt, bumoe, syurga, neuraka. Keumudian neuyue lé Allah keupada seuluruh geutanyoe nyang beubeuntuk gohlom na tuboh lagèe nyoe barô jamong. Neuyue lé Allah, neuyue tilik Nur Muhammad. Nyan, nyang ladôm kon jinoe kon batat, ka jameun kon batat, han tem. Nyang seubahagian nyang tem jeuet keu geutanyoe ureueng beuiman. Teuma nyang ladôm tilik meukeuleueh, ladôm tilik ban bit nyan nyang bit. Meunyoe le peue tatilik, jeuet le peue jeuet disinoe. Kemudian, dudoe watée neupeugét nyan, neupeugét Nabiullah Adam lé Allah. Ya, watée neupeugét Nabiullah Adam, Nabiullah Adam sidroe droeneuh nyan, watée nyan kheueh ubena manusia nyang akan treun lam bumoe, walaupun bertahap, na geupasoe lam rueng Nabiullah Adam, teumasok Nur Muhammad. Nyan geupasoe lam rueng Nabiullah Adam. Neuceukeut lé Allah, "Wa idh akhadha rabbuka min bani Adama min zuhurihim dzurriyyatahum." Bak masa nyan ubena manusia ka geupasoe lam rueng Nabiullah Adam. Watée jeuet Nabiullah Adam, sehingga bak saboh watée ubena manusia nyang lam rueng Nabiullah Adam geupeuteubiet, geupeudeb lagée udeb jinoe. Watée ka teuduek dan geuboh nyawa, geuboh akal, "Wa asyhadahum ala anfusihim," sehingga geupeusaksi lé Allah bak mandum geutanyoe manusia, kiban geutanyong lé Allah, "Alastu birabbikum?" Hai hamba Lôn, tapi Ulôn Po teuh? Taseuôt lé geutanyoe, "Qalu bala syahidna." Kamoe akui, ya Allah, Droeneuh Po kamoe, kamoe hamba Droeneuh. Ya. Teuma, kiban gata teuhadab Lôn watée Lôn kirém gata lam bumoe? Ya Allah, tunduk dan patuh, sami'na wa ata'na, kiban nyang Droeneuh peurintah siap kamoe keureuja, kiban nyang ka Droeneuh tham kamoe siap meutinggai. Janji nyan trok bak Fir'aun ngon Namrud, ubena manusia nyang meunan meujanji ngon Allah. Barô Allah Taala geujanji ngon tanyoe, "Wallazina amanu wa amilus solihati ulaika ashabul jannah, hum fiha khalidun." Soe gata nyang ka tanyan lôn bunoe, tatem beriman lagée ka tajanji di sinoe uroe nyoe? Tatem peubuet lagée lôn atô, tatem ingat lagée lôn ka lôn tham, keu gata lôn bi syeuruga singoh di alam nyang teurakhir. Keukal abadan abadi, hana lé teubiet-teubiet. Nyan, duek nan beuseunang-seunang. Dum na luwah. Ya, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard, u'iddat lil muttaqin." Syeuruga nyoe geuseudia lé Allah, tiep-tiep ka geupeugah nyoe syeuruga ka lheueh neukeubah, keucuali hana tueng, makna tueng han tem beriman. Dum na luwah, "Wa jannatin 'arduhas samawati wal ard." Syeuruga nyoe seuluas langét dan bumoe, hak sidroe ureuëng kadang rot luwa langét, bina luwah langét bumoe-bumoe nyoe, nyan hak sidroe ureuëng geubri syeuruga kon ureuëng tinggi. Teukeudi rhot bian jagong bumoe nyan keunoe malam hana li lam bumoe, hana item malam li, nyan ban beusinar indah lagak. "Walladzina kafaru wa kadzdzabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun." Tapi bila gata taingkar lagée jeuet tameujanji ngon uroe nyoe ngon lôn, taingkar, awas, lôn pasoe gata lam neuraka, dan hak manusia lôn cabot. Jaroe geupinah, gaki geupinah, mata geupinah, keukal lam apui abadan abadi. Nyoe janji. Sehingga lam kawan geutanyoe soe na teuingat keu janji nyan watée taduek uroe jih? Na teuingat Abu? Na droe teuingat Umi? Soe na? Hai bèk salah teuk, sulet lôn teuk. Ilôn nyang na lôn peugah, nyang na teuingat sidroe droe Rasulullah nyang na teuingat. Ilôn hana. Dia lôn peugah meunoe neusuet droe. Nya, dah bukan meusulet. Ilôn na teuingat lôn sekarang, nah. Soe na teuingat nyang ka janji uroe nyan? Hana. Meunyoe meunan nyoe keuh wajéb tabeuet, mangat tateupeue geutanyoe ngon Allah ka lheueh tameujanji. Geuyueb sangkaikala teurakhir singoh lé Israfil. Geucok keu peurtama, langét-langét, bumoe-bumoe bandum anco. Nyan beusoe geutanyoe, aneuk batée geutanyoe, watée geuyueb sangkaikala, iteubiet asqal lam bumoe lagée keunong sira. Anco lam ie, tatiek sira, na beutahan ngon ie? Hana. Meunan keuh meunan dak beusoe, dak kayée nyan, nyan, watée keunong ie asqal nyan uroe geuyueb, anco meuguda. Geuyueb nyang teurakhir, teugeusot ureuëng geutanyoe u mahsyar. Allah Taala udeb lam bumoe geukirém fakta peuet droe malaikat. Neumarit lé Allah, "Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Inna alaikum lahafizin kiraman katibin." Allah Taala geukirém sidroe-droe geutanyoe peuet droe malaikat. Kiraman pasangan katibin, raqib pasangan atid, geusyuting, geukamera seulalu peuet droe ureuëng nyan dua uroe dan malam. Watée ka maté geutanyoe, sidroe-droe geutanyoe peuet droe ureuëng nyan ka bri tugaih peuet boh geutanyoe geukajadikan jeuet keu saboh lagée kaset CD. Watée geuyueb sangkaikala teurakhir, geugeusot geutanyoe u mahsyar. Iban lom geupeugah lé Allah, "Fa amma man utiya kitabahu biyaminih, fasaufa yuhasabu hisaban yasira." Ureuëng-ureuëng nyang taát keu Allah, na desya ka geutobat, geupulang fakta udeb tanyoe, tacok surat nyan rot uneuen dan geuhisab deungon cara nyang mudah. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrih, fasaufa yad'u subura wa yasla sa'ira. Ureuëng peulikot peurintah Allah, fakta udeb geutanyoe geupeudrop rot arah likot, rot rueng, muka-muka meuputa likot, wa yasla sa'ira, pasti tamong neuraka. Watée peuteupat buku, surat nyan tabaca, kemudian tagantung bak takue, syufa'ah kubra nyang bak Rasulullah, baru sidang. Watée sidang nyan geutanyoe ubena nyang ka tapeubuet lam donya, muwoe ingatan lagée tapeubuet beuklam ngon beungoh nyoe, watée ka tujoh leubeh tulang uruek dan sebagainya, tapi watée uroe nyan geupuwoe ingatan lagée ban lheueh takeureuja aneuk nyoe. Ya. Keumudian watée neuk sidang nyoe, surat peujanjian geutanyoe ngon Allah na lam Hajarul Aswad. Keumudian Hajarul Aswad geuba watée nyan ka Hajarul Aswad, umpama jinoe takalon batée itam nyan, tapi lagée kaset CD, kaset CD ban tapeugah mak mesin droe jih, teubiet lam TV. Ya, na suara, na rupa. Nyang meunan, watée nyan geupuwoe ingatan, teuingat keu janji jameun. Sehingga uroe meunyan ucap manusia, "An taqulu yaumal qiyamah, inna kunna an hadza ghafilin." Takheun sinoe bak uroe kiamat sinoe, "Ya Allah, inna kunna an hadza ghafilin." Nyoe peujanjian nyoe habéh tuwoe dalam bumoe. Geupeuleumah geutanyoe duek tameujanji, tadeungoe su geupuwoe ingatan. Nyan barô maséh ulée, "Ya Allah, lôn lam bumoe, tuwoe lôn keu janji nyoe." Nyoe keuh supaya tabeuet, tabaca ayat lagée nyoe mangat tateupeue geutanyoe ngon Allah ka lheueh tameujanji. Siap tatunaikan janji jih ban. Allah Taala geubalah sidroe-droe geutanyoe seuluas langét dan bumoe. Dalam hadis kudusi, Allah Taala geunyatakan, "Hai hamba Lôn, taneuk ubena manusia seumeunjak Nabi Adam hingga akhé, meunan manusia dan jin, taneuk ba Lôn, na ba hana. Taneuk bri manfaat keu Lôn, na manfaat hana cit." Teuma seumayang kon keu Allah, kon keu Allah keudroe teuh, taseumayang laba droe, han taseumayang rugoe droe teuh. Nah. Neukheun lom lé Allah, "Hai hamba Lôn, teukeudi na gata seumeunjak Nabi Allah Adam hingga kiamat, mandum beuriman, hana meusidroe kafé, umpama na seutriliun. Meunyoe sidroe aneuëk manusia sikureueng kali aneuëk jin, na awaknyan nyang 9 triliun. Ka sikureueng seumasa jeuet 10 triliun. Nyang bansa jeuet keu syaitan 90%. Meunyoe nyoe 10 triliun, dua boh manusia sitriliun, jin sikureueng, tamah nyang awak jak ka jeuet keu syaitan na 90%. Umpama 90 triliun. Teukeudi awaknyan taat, hana lé jeuet keu syaitan, hana lé kafé. Nyan mandum-mandum taat, mandum leubeh seuluas langét dan bumoe jak seudon ureuëng seudeurhana kon ureuëng tinggi. Nyan neupeugah lé Allah, meunyoe ubena manusia dan jin, kana meunyoe manusia sitriliun, jih na mandai boh corak nyoe ka taat mandum 100 triliun. Mandum beuriman. Si teumpat nyang seureundah-reundah jih seuluas langét dan bumoe. Meunyoe lôn peugét nyan bée luwah nyan dub lé ureuëng, nyan barô ié laôt di ujong jaroe. Masih keukuasaan Allah, keuhebatan Allah segala masih seumpama ié laôt. Meunyoe geupeugét nyan dub ubena makhluk nyoe, nyan barô ié di ujong jaroe. Eujeuet lé lidah geutanyoe payah takui, Allahu Akbar. Droeneuh ya Allah nyang rayeuk hana peubandingan. Droeneuh ya Allah nyang rayeuk hana peubandingan. Meunyoe nyan teupeuduek daleh pih ureuëng that kafé nyoe, syaitan cit ka 90%. Manusia pih cukôp le kafé, jin pih meunan. Nyoe teukeudi mandum-mandum, nyan meunyoe neupeugét kon tinggi, meunyoe ureuëng tinggi leubeh rayeuk lom. Seudeurhana seuluas langét dan bumoe hak sidroe ureuëng. Nyan barô ié laôt di ujong jaroe. Nyan ban hebat Allah Taala. Jeuet ban kheun, Allahu Akbar. Droeneuh ya Allah nyang rayeuk hana peubandingan. Meunan cit, meunan kheueh kudrah Allah Taala, kuasa Allah Taala. Nyoe di nan meunyoe neupeugét nyan dub, nyan barô ié laôt di ujong jaroe. Nyan ban kuasa that-that Allah Taala. Ya. Meunyoe meunan taulang teuk geupeugét bumoe ubeuet ték, hana rayeuk bumoe. Nya, meunyoe tasipat, soe na sipat di antara ureuëng geutanyoe? Na nyang ka sipat di sinoe? Lampôh geutanyoe padum sihektar ka padum. Saboh keucamatan dumna na luwah tanoh. Miseue jih Panté Bidadari padum kilometer, padum hektar. Na bapak nyang peuduek luwah Panté Bidadari padum hektar? Hana. Ya, Aceh Timu dum na rayeuk. Meuduek hektar. Saboh Aceh dum na luwah tanoh. Meunyoe saboh Indonesia luwah tanoh 1 juta, 1,9, ,9, bacut kureueng 2 juta. Di dunia, nomor 13 geutanyoe meunyoe. Meunyoe tasipat ban saboh bumoe, hana le. Dum na rayeuk bumoe, 129 juta kilometer persegi nyan, ka teupat ubena laôt-laôt, darat-darat. Ka. Di tanyoe jeuem di Indonesia padum buet, padum dum na? Seperlapan bumoe. Karena siuroe seumalam 24 jeuem mata uroe di Indonesia, 3 jeuem, berarti seperlapan bumoe. Dum na panyang Indonesia. Dari Sabang ke Merauke, Sabang titik nol siteungoh 95 dari belahan dunia, limong keu khatulistiwa arah Sulawesi ke utara. Merauke, 141, pat titik bumoe lam keu arah khatulistiwa dari keu selatan. Padum kilometer? 5.285 kilo. Nyan rayeuk Indonesia. Teuma toh neugara nyang paleng le jeuem? Toh neugara paleng le jeuem? Tanyoe 3 jeuem di Indonesia. Toh neugara? Rusia, awai timu keu ujong barat 11 boh jeuem di ureuëng nyan. Siuroe seumalam 24 jeuem, 11 lam bumoe Rusia. Nyan jeuem. Meunyoe luwah dum na, seperlapan bumoe. Nyan woe keu Rusia. Dum na kilometer, 17 juta 125 koma jih. Nyang keudua baru Kanada, Kanada nyan hana luwah. Nomor 2, 9 juta koma 9 koma 910. Ha, Amerika baru keulhèe, 9,8. Cina nomor 4, 9,5. Akan Brazil, 8,5. Australia, 6,5. Ya, di tanyoe keu nomor 13. Nyan ban saboh bumoe teuh 8 miliar teuh taduek. Jih syeuruga nyang geukeubah sidroe teuh seuluwah langét dan muwoe hak sidroe ureuëng. Dum na rayeuk bumoe, jih duek ka meuduek kilometer. Meunyoe takeulileng, saboh keulileng padum kilometer. Meunyoe tajak teuntang khatulistiwa tawi trok bak sot, meunyoe theun peusawat 48 jeuem. Tajak ngon pesawat nyang sederhana, bèk pesawat model baru. 48 jeuem. Meunyoe tawoe kilometer, 42.000 kilometer. Meunyoe utara selatan, 40. Teuma soe rayeuk mata uroe ngon buleuen? Soe rayeuk ni? Soe rayeuk Abu? Soe rayeuk mata uroe geutanyoe ngon bumoe? Ha? Rayeuk meubumoe lah, bèk kon beuboh u sagai deuh, ha? Seubeunajih soe rayeuk? Rayeuk mata uroe. Ubé dah rayeuk. 1.300.000 boh bumoe sampoe mata uroe. Meunyoe tanyoe, 8 menit ijak saya jinoe keu mata uroe. Dalam seumenit 60 detik, dalam seudetik 300.000 kilometer. Dum na manyang, seumenit mantong 8, 60 kali 300.000, padum? Padum? 18 juta kilometer. 8 kali 18 padum? 142 juta kilometer, 144 juta kilometer watée mata uroe miyueb. Watée mata uroe manyang, 152 juta kilometer. Nyan mata uroe 8 menit. Meunyoe bintang, bintang nyang miyueb 4 thon ka lhôh, bintang nyang manyang 8 thon ka lhôh. Meunyoe perjalanan cahya seuritik 300.000 kilometer. Siuroe mantong, meunyoe 4 thon kali 365, siuroe mantong padum jak cahya? 26 miliar kilometer. Nyan siuroe mantong takira di 4 thon. Meunyoe bintang manyang, 8 thon. Nyan mantong, "Wa zayyana as-sama'ad dunya bimasabihil kawakib." Geuhias langét dunia deungon bintang-bintang. Nyan mantong langét peurtama. Takira teuk tujoh boh watée. Nyan hak ureuëng, sidroe ureuëng lam syeuruga. Jeuet ureuëng duek lam donya, peumikeran 'et lagée keurimue lam boh ara. Keurimue lam boh ara teutap meuseunoh-seunoh, meuking-king. Kiban, donya nyoe seumpama keurimue salang boh ara. Takalon teuk di Amerika beujiseunoh donya. Pat na karu jih meudong bèk laju. Nyan, peue tujuan geupeugah bantu ngat jih bantu le lagot seunjata jih. Jih ekonomi gob beutameukat geutanyoe. Awak le peugöt seunjata beureukat awak Inggréh, nyang jinoe ka jisurot bacut Inggréh, Amerika tinggai puncak. Peue sajan tujuan jih beukaco donya, tujuan untuk peutamong seunjata kaya jih. Nyang seumpet, nyang keuh nyang peungéh untuk Indonesia, han jeuet jipeukab geutanyoe, takalon negara Arab, jipeukab meunan tam dek. Wah, tasyukuri geutanyoe Indonesia han jeuet jiampu tangan ngon luar biasa. Ha. Di Amerika bantu na Kuwait, Kuwait muprang Irak, peue bantu seunjata jih lagot keu Kuwait, meunyoe Kuwait ka jih kuasa, seunjata jih bantu Arab Saudi, Saudi di meunyoe hasil.